Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tedwilt-iw d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet n teqsiṭ. Atmaten-iw, tisetmatin-iw i yi-ttabaɛen, ur ɣ-tettut ara s les j'aime, s uparṭaj ɣef widak tessnem, s les abonnés ijdiden, u tanemmirt-nwen, u ddut-d yid-i s rraḥa-nwen ad teslem i teqsiṭ n wass-a. Amacahu. Lemcahu, ad tt-isɣezzef Rebbi amzun d asaru. Ɣef yiwen n wergaz ay izewǧen, ay iberru. Kul tikkelt ad izweǧ, ad d-yawi tameṭṭut, ad s-igennun, ad s-ig ccek, ad s-ibru. Akken kan, akken kan ay yettɛawad, ay yettɛawad, armi d yiwen ubrid, iɣli-d akked yiwet tmeṭṭut, yekteb Sidi Rebbi ad tɛic yid-s, tewweḍ-d kan terfed, terfed tesɛa-d aqcic. Ihi argaz-agi yeǧǧa-tt, yeǧǧa-tt ur s-yebri ara i lmend n uqcic-agi. Argaz-agi d amerkanti, d amerkanti mliḥ mliḥ. Ihi, yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Aqcic-agi, ad t-id-ṛebbiɣ am akken bɣiɣ. Ad t-id-ṛebbiɣ, ur yettxalaḍ ara yakk imdanen. Ad ikker weḥd-s." Yenna-yas: "Kullec ad t-id-sweṣleɣ s imi-s." Yenna-yas: "Ad ikker weḥd-s, ur yettissin ara akk imdanen." Ihi tameṭṭut d awal n wergaz i yettɛeddin, yexdem akken yebɣa. Nniɣ-d argaz-agi d amerkanti, yesɛa iqeddacen, yesɛa akk tiqeddacin, ṣafi, aqcic-agi d tmeṭṭut-agi ur tteḥwiǧin ara yakk amdan nniḍen. Ihi, aqcic-a yettimɣur, ad t-ittṛebbi yettimɣur, mi yebda meqqer akka ciṭuḥ, ciṭ akkagi n uqcic yemmed, iṭṭef-as aselmad. Mi d-as-iṭṭef aselmad, ad t-yesɣer deg uxxam. Yenna-yas: "Ad d-truḥeḍ, kečč ad d-ittruḥun s axxam. Ad teslemdeḍ akk ayen yeɛnan ddunit." Ihi, mi d-yusa uselmad-agi, yesɣaray-it, yettwali mačči d lḥaǧa tagi, amek akka s-ixdem baba-s i uqcic-agi, ur t-yeɛǧib ara. Amek armi ur yettxalaḍ ara wiyaḍ. Iwumi ara t-isɣer? Ad t-isɣer deg uxxam, ad yeqqim di leǧnan-nsen, yettḥaṣul, ur yettxalaḍ akk lɛibad nniḍen. Yessekcem kan aselmad-agi ar ɣur-s, s imi kullec yettaweḍ-it s imi-s. Ihi, lḥuḍ, lḥuḍ, aselmad-agi yebɣa ad s-ihder i uqcic-agi akken nniḍen, ɣef ddunit. Iṭṭef aqcic-agi ad s-ihedder. Baba-s n uqcic-agi yessemḥ-as, yesla-yas. Yenna-yas: "Ayɣer ur tettxalaḍeḍ ara imdanen?" Ihder-as i uqcic-agi, i uselmad-agi, yenna-yas: "Ayɣer ur tettxalaḍeḍ ara imdanen? Arrac i k-icban, lɣaci, ad tissineḍ ayen rẓagen di ddunit, ayen ẓiden, ayen iweɛren, ayen isehlen. Mačči kan akka ddunit, ilaq ad tt-ijerreb akk yiwen, deg wayen yelhan, deg wayen n diri." Ihi, ad s-yessekcem akk tiktiwin i uqcic-agi. Yerra-yas-d uqcic-a, yenna-yas: "Acimi ara ffɣeɣ? Tturebbaɣ-d ur ssineɣ ara imdanen, kullec yettaweḍ-iyi-d s imi-w, ur ḥwaǧeɣ ara imdanen." D awal d-iqqar baba-s i d-yenna uqcic. Ihi, yekcem-d ar ɣur-s baba-s-agi, uqcic-agi. Yenna-yas: "Ay aselmad, wwiɣ-k-id ad teslemdeḍ, ad s-temjeḍ, mačči bac ad tesḥerceḍ f ayen i t-id-ṛebbaɣ nekk." Inṭeq-d uselmad-agi, yenna-yas: "Ɣef wacu ara t-sɣarayeɣ mi ara yeqqim kan daxel n uxxam? Azal, iḍ yerra-t d azal, azal yerra-t d iḍ." Ihi yettḥaṣul aqcic-agi. Sima iruḥ uselmad-agi ad iqqim. Ad iqqim, ad s-iruḥ akk, ur iggan ur illi. Akken ad d-yaweḍ yiḍ, akken ad d-yaweḍ yiḍ, ad iqqim s tujgiḍ ad ismuqul itran. Mi yuli wass ad iṭṭes. Mi yuli wass ad iṭṭes, alamma yewweḍ-d uselmad-agi-ines. Ad iṭṭes, azal yerra-t d iḍ, iḍ yerra-t d azal. Ass-n, iṭṭes nnhar kamel. Armi d iḍ, iqqim, yesmuqul itran, yesmuqul itran, yesmuqul itran, armi qrib ad yali wass. Akken kan iwala, iruḥ ad d-yeffeɣ yiṭij-nni, taḥbult n yiṭij. Aqcic yejbed aɣummu ad iṭṭes, d lawan. Ihi, ibedd-as-d ccɣel lmelk. Yenna-yas: "Kker, win yekkren ad ikker sseɛd-is, win ad ḥazen d ṣṣbeḥ ad yerbeḥ." Ara s-d-iqqar yiṭij-nni: "Win ara tḥazen daɣ uqbel ad d-aseɣ, winna ad yerbeḥ." Ihi aqcic-agi, amek akken yewswes, acu akka umi yesla. Ur s-ifki ara awal, ur yekkir ara, yeṭṭes. Azekka-yen kif kif, aqcic yewweḍ d argaz, Ilaq ad ikker ad iruḥ ad ixeddem, ad yeffeɣ, netta kif kif, iqqim amek akken s-yenna baba-s kan. Iɛawed-as-d akken daɣen, kadalik daɣen, iɛawed-as-d yiṭij-nni. Kker, win ay tanekkra n ṣṣbeḥ telha, tessawal i rrbeḥ. Win ara tḥazen d aneṣbaḥ, ad yerbeḥ. Aqcic ur s-ismeḥs ara. Yenna-yas: "Ihi ruḥ, imi deg uzal d taguni, deg yiḍ ad tettɣamaḍ." Yenna-yas: "Deg yiḍ ad k-id-rreɣ d amdan, deg uzal ad d-tuɣaleḍ d aẓru." Iɛedda, aqcic akken d-ikker ṣṣbeḥ yeqqur, yeqqur yuɣal d aẓru. Iɛedda baba-s-nni akken d-iruḥ, yufa-d mmi-s d aẓru. Ay yettsuɣu, ay yettsuɣu, ttḥaṣul isenzeh-d akk lǧiran-is. Ad s-iqqar: "Mmi atan yuɣal d ablaḍ." Amek ara yexdem? Ad d-ittcawar akk. Amek ara s-yexdem i uqcic deg uzal atan d ablaḍ, deg yiḍ ad yuɣal d argaz, d mmi-s.